Phung kaham jotono no. Tini haino hai teisa ani Facebook page o kisa kok sanani hwnwi phaijak phiyokha takhuk tei bukhuk song. Hamya ta babidi, ang keboni pokhe bachai samani ya ba kebono kaham hamya hwnmani ya. Kaisa kok obo haino, aboni bagwino swkang puilano ang ma sakha o kokno. Kok hai kaisa kok sana hwnwi phaimani. Prai somoio social media o Tiprajwk rok wanjwi bai kaijakmani, thangmani, tonglaimani, thulaimani no tai rwngliya, tai khasiliya, swkama kha, jatino opoman rwkha, bodnam khaikha, lachimung rwkha, jatino sokomokha, emonki onek kutuklaima khnakha, belai kaham. Nini dophani bwrwirok nini man sonman rokha khainai, culture sanskriti no rokha khainai. Borok se obo hai khe kwmai tongkha hwnkhe, bui bai convert khaijagwi tongkha hwnkhe, opoman to phaio no. Kintu ang kaisa kok sana naimani khe obo se, bwrwirok tabuk jora khorok bwswk bwrwi wanjwi bai kaijak khana, 2% kadakano wanjwi bai thangwi oboidho babe relation narwgwi tongnai ba phatarni borok bai relation narwgwi tongnai chini Tiprajwk 10% kadakano. Romwi nadi 10% ya, ang 20% no amo hai na romwi nakha. Tiprajwk bwrwirok buini bwsa othoba phatarni dopha bai, phatarni phainai dopha bai oboidho babe relation narwkmani ang 20% no romwi nakha. Thanai rokno ang 5% no romwi nakha je buini dopha ba phatarni phainai dopha bai kaijaknai rokno. Tebe ang sana naima obo se, chini Tiprasa chwlarok 12 lokhoni bisingo bobo borokni agent, borokni dalal, borok bai paijak ya sabo tong? Ano kisa social media ni bisingtwi phano ba comments ni bisingtwi phano reply khaikhe ang khusi wngnai, mane chajaknai. Tamoni hwnkhe ani knowledge o phainai. Chwng je 1952 ni simi vote rwlai kaphralai phaimani, takhuk bai takhuk bwtharlai phaimani, silai romlaiwi bagan soklai phaimani, nok soklai phaimani, nok sogwi parani rwkhlai laimani, bwtharlaimani, kebono randi khaimani, kebono sajla swkwmamani, kebono buphak swkwmamani, kebono takhuk swkwmamani, sabono nokphang chongna bagwi nwng abo khlai tongkha. Hwnkhe nwng bini agent ya da? Nwng bini paijak ya da? Nwng bini dalal ya da? Nwng bini convert khaijak borok ya da? Udbasta agumon chai hwnwi bo chini dophano. Punorbason rwna nangnai hwnwi bo chini dophano. Bwtharjakmani, rompherejakmani no sinal, bwtharjakmani no bini dusa se thwio, accident se hwnwi saranai sabo chini dophano. Bagan soknai sabo chini dophano, saboni bagan sok? Tiprasani. Nok sogo saboni? Tiprasani, sabo sok? Tiprasano. Tamni bagwi? Bono nokphang chongnani nwng ma gosinai. Chini dolo phaiwi bono vote rwui support khaiwi bono nwng nokphang chongthani ma gosinai ma tongnai. Kaham khe analysis khainai di. Chwng oro hwno national party, kebo hwno regional party khlai lai tonglaio. Regional party saboni yongmal, saboni chair yakung? National party o je Tiprasa tongnai bo saboni chair yakung? Hinkhe 12 lokho o Tiprasa le 12 jona se dophani bagwi kok sanai bo kwrwi, samung khainai bo kwrwi, kubui kokno saraknai bo kwrwi hinkhe bwrwi da bisi buini dopha bai paijak kha, na chini chwlarok da bisi buini dopha bai paijak kha? Chini Tiprasa chwlarok Tiprajwkno dol khlai twlangwi, dol swnamwi twlangwi, Cinema naina thangtani, Agartala thangtani agi. Tabukni chwrairok hoito abo saimaya. Kwbangma wanjwi sikla bai mwsanai tongo. Kintu wanjwi dol khoroksa phano bini wanjwkno tubui nwng bai muthu paiya kho. Nwng abo calculation khai da nai khe. Wanjwi bai nwng dol phano bini noganti habwi nwng bini bihik bai bini bahanokjwk bai yak sogwi phatra thwng manglak. Kintu nini nogo nwng tubuwi nini bihik hano bwsa bachwi bai joto bai bo chuwak nwngwi nini noganti noskang nini thongar bebak mariwi yak sogwi bo lutok thango. Sabo tubu bono sabo jaga rw, bwrwi de rw chwla. Tiprasa bai Tiprasa nwng tamungwi chini party khaiya, chini dol khaiya hwnwi parani nok sogwi rwkhlai laimani tabukni generation no da nukha. Chini dol khaiya hwnkhe bwthar khibinai hwnwi nokni bwsa kwlwi muthwi hijaknwi thulai tongmani, soklai bwtharjakmani tabukni generation no da nukha. Sabo a tubunairok, sabo a bwtharnairok. Bebak chini Tiprasa chwlano bwle. Nwng sabono tubunani bagwi, sabono sorkar ba nokphang chongnani bagwi a samung khlai tongkha. Hinkhe nwng chwlabo bebak 100, 100 baksa paijak hwnkhe, bini dalal wngwi tongkha, bini agent wngwi tongkha. Tini jora phatarni phainairokno dolsa hwno, borokno nokphang chongwi borok baino chwng kwthai tongnai. Tai dolsa hwno jono ha khaksa bagwi nalainai. Nini nokno nwng bagwi nalainai. Nwng bwswk jora kahamsa. Bo oporade nwng bono nini ha khaksa bagna muchungsa. Nwng tamung bono nwng phatarni borok si nini phao nwng kiphil thani hwnrakya sa. Rang da chama tong. Tangwi nwng sarakya. Hinkhe nwng khe paijakya kho. Idaning kaisa kok khnakha. Abo chwng agi, phatarni borokno nornani bagwi movement khailai phuru ang niji bason rwo abo. Rangchak rukphai se bagwi mano, hano chwng bagwi maya, norok ha bakna andolon ta khaidi hinwi samani. Bo phatarni phainai, bo wngkhe nograi sengwi mano, bo nokphang wngwi maya hinwi ang bason rwma tongo. Tabuk abono rwchapmung khlai rwchaplai tongkha, rangchak rukphai se bagwi mano, o hano bagwi maya hinwi. Nwng bagwi maya jat hwnkhe tangwi khaksa san. Nwng o gan rwchapnai, o hano bagwi maya hinwi sanai, nwng tamung Tripura ha khaksa baglainani san. Tipraland sano mane tamo ba, Greater sano mane tamo, Greater Land sano mane tamo ba. Nwng baglaina kok saya ko. Nwng judi baglai maya jat hwnkhe nwng o hani kutul di hinwi tang sarakya sa. Hinkhe nwng paijakya kho. Hinkhe chwla le 100 o 100 jona se paijak, sotkora 100% se borok bai convert khaijak, paijak, bini agent wngjak, dalal wngjak, rang chalaijak, bono nokphang chongna bagwi, bono sodar chongna bagwi, bono sorkar chongna bagwi, bini seleng wngwi tongna bagwi nwng takhuk bai takhuk se bidroho khlai bwtharlai tongkhai. Bwrwi 1%, 2% bongni dopha bai kaijakmani bwswk oporadh wngkha na. Percentage saboni bisi bangna bongni bwsani ba buini bwsani agent wngnai Tiprasa. Aborokno uansukha hwnkhe bwrwirokno twi jeswk lachima sisa, chini Tiprasa sikhitorokno twi teibo lachima sisa, tai sat gun lachima sisa. Aboni bagwi ang takhuk bukhuk chwngno sana muchungmani khe hai se. Norok hamya ta babi. Ang nokni hamyani bagwi saya, norokno opoman bo khaina muchungya. Chwng tamo khlainai abo se main kok. Nwng bo dol khainai abo borok kok ya. Nwng tamo party khainai abo borok kok ya. Nwng twma samung khlainai abo se main kok. Nini kunu aim se kwrwi. Planning project se kwrwi. Nwng tamo khe khainai? Dophani kok sawi, dophani thani ban diwi, dophani thani vote namani 80 bosor romwi choli tongkha. Khoroksa wanjwino phano rwkhlainani bagwi memorandum kaisa rwmani kunu rajnoitik dolno nukya kho ang. Kintu narwkna bagwi emon kuno rajnoitik dol bad kwrwi kho. CPM theke arombo khlai joto rajnoitik dol narakna bagwi memorandum rwnai dol, narakna bagwi tubuna bagwi andolon khainai dol mamang. Even koyekta dol ni neta rokno ang sama khnakha, 71 jora ma naraknai, 71 jora agino naragwi rwkha, borokno rohor maliya, borok nagorik wng thangkha. Ano phunukdi. Jonogonno phunukdi, public no phunugwi rwdi, bo dino ain pass khlai, amendment khlai, borokno naragwi rwbaikha, bo dino notification rwkha. Kintu angle je oboidho babe phainai rokno norwi rohornani bagwi India government notification rwmani, ang norokno phunugwi rwnai. Ain swnamwi borokno naraknani bagwi notification rwmani norok ano ma phunuknai, phunukde mano. Hinkhe nwng bini agent yakho? Nwng le 100 jona se bini agent wngwi tongkha hinkhe, sotkora 1%, 2% Tiprajwk bwrwi bai kaijak mano, bwrwi bai oboidho relation narwk mano simi chwng mokol bai nugwi chini sakni dus no khe, mane chwng chwlarokni sakni dus no khe chwng nukya hinkhe, a deso, je deso, je bongso o bini chwlarokni kunu se merudondo kwrwi, kunu pran se kwrwi, kunu life security kwrwi, buini das wngwi thangjak hinkhe, a dophani bwrwirok je tabuk jora usuk, tabuk sak jora usuk jona je kwchaui tongmani, ani dopha hwnwi tongmani, chwlani tulonai percentage no aswk balance narwgwi tongmani, abo ki kom kok? Uansugwi naila takhuk, nwng jodi aswkno chini dophano jolinai hinkhe, chajakya wngwi tongkhe, buini dophano sorkar chongnani bagwi, nokphang chongna bagwi, ha rwna bagwi, oro tubui phai ha supung tonna bagwi andolon khaitini nwng thanglak kamo. Nwng bono vote rwglak kamo. Vote rwui bini yongmal wngwi, bini chair yakung wngwi, bini phan wngwi, bini latha wngwi nwng samung khaiglak kamo. Nwng tini saboni samung khlai tong? Sabono nokphang chongna bagwi khlai, nwng saboni agent, saboni dalal wngwi tong? Kisa uansugwi naikhe, bwrwirok chini tulonai 100 gun wngya phano, 80 gun le kaham tongkhu tabuk phano. Kajei chini samung, chini dophano biyang talang tongwi kha, abono se kisa calculation khaidi. A tulonai chini dophani bwrwirokno naikha hinkhe chini sai onek chakhu. Norok ano hamya hinwi mano, kintu ang bai torko rwyaui o kokno saichung saichung tongphuru kaham khe gonta 2 gonta se babi naidi buphang tola rogo thuwi phano. Ekdom nilar khlai, ekdom sahityik ba resource person hai khe monobhab naui nwng rutugwi naidi, chini dophani bisingo sabo bisi chaya khlai lai tongkha na. Hambai jotono khulumkha takhuk. Maaf khai rwdi chaya khaijak tongkhai, chaya sajagwi tongkhai, khoma khai rwdi. Hambai khulumkha.